Belai kheno koktwma kaham kasawi phaikha. Tripura hasteo Tiprasa rok hamkrai lama twlangnani kaisa TTAADC haphang LAMPS Cooperative Society ni phaisingtwi omo hai kheno naikoljagwi tongo ADC ni barja manjak EM borom gwnang Ananto Debbarma. Satungno satung hwnya, watwino watwi hwnya karwino hathai haphung barwi beraiwi naiwi tongo. Phiya obo wngkha Ganganagar block bai khopjak Ganganagar LAMPS Limited office o. LAMPS ni BG Ananto Debbarma, CO Ajoy Debbarma, PO Chitto Debbarma tai LAMPS ni MD rokbo a beraiwi naithani manjalaikha. Bureau Report, Tripura Daily News. LAMPS o tini inspection khainai, tarpore tini oro Babulal tongo, tini aro bo thanai. Ani logi tini TTAADC haphangni LAMPS tax ni cooperative ni PO logi tongo, officer tongo, tei oroni o LAMPS ni MD tongo, tei oro joto MD tongo. Tini ex election o bachanai bo masa tongo, bo tongo, chwng naikha oro LAMPS je tong, tabuk je tongmani. Oro belai LAMPS kam khe choliya, rang puisani obab, ebong state sorkar rang rina soiya, oboni bagwi state sorkar no ang dristi akorson khe sao, o LAMPS tax no Ganganagar o chalokna hinkhe motamuti borokno rang puisa help khaina nangnai, ebong borokni o nok bo ekdam sitra, o nok baina nai tongo, onno nok khaina thang khai rang puisa ni proshno, ebong oboni bagwi bo tini state sorkar, Tripura ni BJP sorkar no ang dristi akorson khai borokno help khaina wngthung Ganganagar o backward place, oroni borok rok onek obab ocheton o tongo, rang puisa ni problem, borokno oro kwbangma big problem tongo, ei problem no solve khaina bagwi borokni thani ani hambai.